amigos y amigas de YouTube. Hoy les traigo un nuevo video para mi canal. Esta vez me llegó algo muy especial. Un spinner. Como lo ven, ay, se me fue. Aquí está mi spinner. O fidget spinner. O eso. Aquí está mi fidget spinner. World Classic Made in China. Aquí está mi spinner, voy a proceder a abrirlo. Está mi spinner. Aquí está mi spinner. Ya sé que de esta manera no se abre. Ya sé que de esta manera ni se abre. Lo que voy a hacer es esto. Si vieron como lo abrí hace ratito, aquí lo vi. Aquí está otra vez. Aquí tengo otro spinner. El otro no era mío, era de mi mamá. No es cierto, si no lo abro yo. Miren, yo lo abro así de. Lo abro. Saco el spinner. Ya cuando tengo aquí ay, se me cayó. Ya cuando tengo aquí el spinner preparadísimo. Ya me lo agarro, lo giro. El video va hasta aquí. Si no estás suscrito a mi canal, te recomiendo ir a visitar mi canal. Ya estamos progresando de un suscriptor que tenía. Ya fueron hasta 15. Que apenas me voy a ir a comer. Tamalitos. El video va hasta aquí. No lo quiero hacer tan largo ni nada. Si te ha gustado, dale like. No olvides suscribirte para que estés activa la campanita de notificaciones para que no te pierdas ninguno de mis videos. Si es así, dale like, comenta abajo en la caja de los comentarios si te gustó mi video. Si no te gustó, también dale un like. Dislike no, por favor, denle like. Adiós.